Good morning, ma'am. Good morning. Absino trabaho kay ka. Sulod na dito. Grabe, suga pa, mistra. Good morning, baby. Good morning, baby. La, classmate, baby lagi lang tawagan ni ma'am lagi. O, uyab, mangguna sila. La, kuyaw ning batagi, uyab ang maestra. Nasuya lang ka. Piluso po, makay ka. Uyabon na ako yung mama. Be. So, karon pagtarog lingko di Arikmar, ha? Ganina ra ka nagpabadlong nako ba? Grabe, karon pag ito ning sulod. So, paghilom. So, atong gisabutan gahapon nga karon ta mag-oral. Baby, di ba ga-oral lang ta gabi eh? Buwang mga baby, lahi mong gusto nga oral. Lala, yun na kayo lagi tabian, uy. Ay, oo. Lahi mo nito na oral ba? Aba, siguro nilaguwa ta kasabot ba? Nasuya lang ka. Anong kontrahan mo yung kunin mo? Be. Sabaan, sugay aning Rikmar. Sige, mag-una tanin mong oral ha. Mangutan-on ti ka. Tari. Tindog. Tindog ya. Na di pa mong kuridi, ma'am. Lusot po, ganyan buang eh. Saom na ron. Sige, dali. 1 plus 7. 8. Paka. Wa pa ko na human. Paghulat. 1 plus 7 times 3 times 84 divided by 4 times 198. Pila? Na. Four? Sus, buguag yung kini mo eh. 0 na ka, 0. Sunod kay si baby. Ikaw na sunod, baby. Sige, baby, unsa may pangatanan nimo? Sige, baby, unsay English mahal kita? Unsam ta na pangutanaha eh? Kuan, baby. Kanang I love you. Halaka, uy! 100 points ka, baby. 100 points. Grabe ako, marutag mamatay magunahuna sa tuwa. Kaya nag-times. Yaha, kay English Bisaya, English Tagalog ran, nga na. Naunsam taon eh. Ma'am, si Rikmar, ma'am, ay, kinagsaba-saba siya diri ay. Pagsilam di, uy! Nagsaba-saba siya? Ikaw, Rikmar, ha? Minus 10 na ka. Minus 10. Imong kuha ganina 0 minus 10 negative 10 na ka. Negative 10 na ka. Kabalos na ko ninyo.